Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi al-lailah fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Wa nas'aluka Allahumma khaira hadhihi al-lailah wa khaira ma fiha wa khaira ma qabla wa khaira ma ba'daha. Wa na'udzubika min syarri hadhihi al-lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma qablaha wa syarri ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darain amin. Wa an Abi Hurairah annahu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thalathun munjiyatun wa thalathun muhlikat wa thalathun darajat wa thalathun kaffarat. Amma al-munjiyat fa khashyatullahi ta'ala fi sirri wal alaniyah wal qasdu fil faqri wal ghina wal adlu fil ridha wal ghadab. Wa amma al-muhlikat fa shuhhun shadid wa hawan muttaba' wa ijabul mar'i bi nafsihi. Wa amma ad-darajat fa ifsha'us salam wa it'amut ta'am was salatu bil laili wan nasu niyam. Wa amma al-kaffaratu fa isbaghul wudu'i fis sabrat wa naqlul aqdam ila al-jama'at wa intidharus salati ba'da as-salah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaabah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Min amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita kembali berkumpul atau dikumpulkan, diberikan taufik hidayah sehingga kita dikumpulkan di dalam masjid yang mulia ini, yaitu dalam nuntut ilmu. Karena orang yang nuntut ilmu itu luar biasa. Disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muta'allimun kaslanu afdalu 'indallahi min 700 'abidin mujtahid. Satu orang yang nuntut ilmu padahal inya kada tapi bujur-bujur. Ini perbandingan lah. Satu orang nuntut ilmu kada tapi bujur-bujur padahal inya nuntut ilmu, ai ghairu mujtahidin fi talabil ilmi, dibandingkan lawan orang yang beribadah dengan sungguh-sungguh. Muta'allimun kaslanu afdalu indallah, orang yang menuntut ilmu padahal inya kada tapi bujur-bujur, itu afdalu indallah, lebih afdal, lebih mulia
lebih hebat di sisi Allah min daripada sab'i mi'ati abidin mujtahid, dibandingkan dari 700 orang yang beribadah dengan sungguh-sungguh. Ya, alhamdulillah kita dikumpulkan di masjid ini nuntut ilmu, mudahan kita ikhlas berataan. Nah, artinya kita nih kan ya bujur-bujur nuntut ilmu ya kaituan kita. Wayahan turun, wayahan kada. Dalam seminggu kadang 2 kali, dalam seminggu kadang sekali aja. Sekali tuh gen kadang-kadang unggut-unggut juga. Ya. Tapi inilah satu orang nuntut ilmu dibandingkan orang yang beribadah dengan sungguh-sungguh kada seikung 700 lebih afdal orang yang nuntut ilmu ini tadi. Jadi kita dikumpulkan di sini alhamdulillah ya kah? Ya ada pian lain di sini panglah. Lain di sini di masjid lain. Di sini kan ada. Maghrib berjamaah ada orangnya. Maghrib berjamaah ada orangnya. Pas tuntung wirid boleh. Isya ada pulang orangnya. Ada nang artinya nuntut ilmu tadi imbah maghrib, pas maghrib berjamaah bawa wirid duduk kan mahadang isya. Ini ada kena apa keutamaan orang nang mahadang salat setelah salat. Duduk kan imbah maghrib bawa wirid, mahadang isya duduk mendengarkan pembacaan kitab. Duduk ya di ujung-ujung aja ya kan bersandar di tihang ninggih sambil bahanyut unggut sangkan paham padahal mengantuk misalnya kan apa ada masalah. Dibandingkan lawan nang tadi nang maghrib berjamaah misalnya boleh kai nang membaca kitabnya kada berjanggut itu ya janggutnya sampai parut apa boleh kai baik aku beribadah di rumah aja, baik aku sembahyang di rumah. Andai kata mau benyaring nih, andai kata lain di masjidnya lain lah, mungkin ada nyambat masjid sini kan hilang sandalun gina. Andai kata berapa kali lu nyambat andai katanya nang bulik tadi sembahyang sunat 1000 rakaat bandingkan lawan pian duduk biar bersandar biar batis bahunjur ada apa bandingkan lawan pian jauh lebih hebat pian daripada nang artinya bulik kada nuntut ilmu nang walaupun beribadah 1000 rakaat. Jelaskah? Lain di masjidnya lain. Ini kadang-kadang kita itu meremehkan. Wah aja gurunya ini juga misalnya nih. Kadang kita kayak itu dan ulun menemui memang orang seperti itu. Ulun suah bacaan di suatu tempat tasmiyahan. Jadi Mbah Maulid nang mimpin ini orangnya bagus, orang soleh. Nang mimpin nih lah. Mbah datang artinya tasmiyahan. Siapa nang tausiahnya mau itu hasanahnya siapa? Mbah melihat nang ada bejanggut tadi. Boleh kayaknya patuh belajar lawan nang paten bang. Ada boleh itu. Seandainya kayak itu tuh. Buruk sangka bang itu. Cuman seandainya mengesahkan aja. Seandainya seperti itu maka orang seperti itu tidak bisa dikatakan sebagai orang ahlul ilm. Ahlul ilm siapa? Muta'allim au alim au muallim. Nang belajar, nang alim atau nang mengajar. Itu ahlul ilm. Jangankan orang alim, disebut dengan pelajar aja kada pantas orang nang meremehkan ilmu tersebut. Nang luar biasa nih bukan ya kah?
Jadi jar guru kami dulu di pondok, bila belajar di sekumpul tuh jisidin tambusakan nang mengajar tuh nang di Madinah jisidin. Nah itu tuh tambusakan jisidin. Jangan tikas sekumpul aja. Itu anu hati ya kan, pandangan hati masing-masing berhak masing-masing, cuman paguran kami melajari seperti itu karena sekian banyak orang nang dilajarkan di sekumpul nih, nang diajarkan beda-beda penerimaannya, nang memandang tikas sekumpul aja tikas itu bang sudah, nang memandang nang ditambusakan nang di Madinah, wah ini nang luar biasa. Sampai-sampai sidin balucu toh ya tuh kau mengambil pelajaran di dalam kisah lucu sidin itu tadi. Nang kada tambus sangkan belucu aja, takuni bini apa tadi pepadahan nang dikisahkan paloi, nang dikisahkan lucunya aja kada tahu pang padahal. Nah orang ilmunya sirnya luar biasa itu. Nah, jadilah ini mudah-mudahan menjadi penyemangat kita untuk istiqomah di dalam nuntut ilmu, istiqomah di dalam hadir di majelis ilmu. Artinya orang nang nuntut ilmu, jadi kita nih seumur hidup berniat menuntut ilmu. Pokoknya sampai mati aku nuntut ilmu. Kada tahu umur berapa, ada nang 60, 65, 70, 75, bahkan mungkin ada nang 100. Kada tahu bang kita. Umur kada berbau guru lah, bisa aja nang tuha bedahulu, bisa aja nang garing bedahulu, bisa aja nang sehat bedahulu, bisa aja nang anum bedahulu. Umur kada berbau. Bah apa nang berbau tuh? Nang berbau tuh katiak nang kada bereksona. Kada berbau pang bah. Siapa nyangka kawan kami sudah berdahulu imam di Sebilal, dan nyangka sama sekali, padahal di status sidina yo siapa nah anak umrah bayi ulun, lurai kada tahu pang umur ya kah. Nah, pokoknya sampai mati nuntut ilmu. Mudah-mudahan ikhlas di dalam menuntut ilmu, mudah-mudahan ikhlas di dalam mengamalkan ilmu nang sudah didapat. Amin ya rabbal alamin. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, ada 3 yang menyelamatkan, ada 3 yang mencelakakan, ada 3 nang maulah derajat kita naik, ada 3 nang mengkifarati akan dosa. Ya, ada 4 macam nih lah. Nah dari 4 tadi beranak 3. Nah, kita mulai awal dulu. Amal munjiat, adapun yang menyelamatkan. Nah ini ada 3 kena. 1, fa khasyatullahi ta'ala fis sirri wal alaniyati, takut kepada Allah baik dalam keadaan seoranganan ataupun pas berada di padang orang banyak. Takut pas sorangan takutan, ada kesempatan melihat nang haram, ada kesempatan menggawi nang haram, karena takut kepada Allah, lalu walaupun di kamar sorangan, walaupun di rumah sorangan, karena ada takut kepada Allah ini di dalam hati, maka kadawani menggawi nang diharamkan itu tadi ya kah. Mudahan ini ada dalam hati kita lah, takut ini lah. Jar guru kami di pondok dulu, orang tuh najisidin sembahyang pas di masjid padang orang banyak, imbah zuhur ba'diyah 4 rakaat, qabliyah zuhur pas di masjid 4 rakaat,
Pas di rumah qabliyah kada digawe, ba'diyah serakaat setengah. Beda kalau nih. Pas di masjid guru aya 4 rakaat qabliyah, 4 rakaat ba'diyah di masjid. Pas di rumah qabliyah ba'diyahnya amburadul. Ini jar guru kami perlu dipertanyakan. Berarti inya menggawi, inya tuh maksudnya kita. Bukan kita menilik orang lain, bukan kita dengan ilmu mencari kesalahan orang lain. Kadang menggawil tolong dihiga, nah nyawa walai kada. Tapi ilmu ini maunting kepada diri kita juga. Ya. Kenapa sebabnya nih? Pas di masjid qabliyah zuhur 4, ba'diyah zuhur 4. Pas di rumah laluan tuh. Adakah nangka ini? Adakah? Mun ada yuk kita perbaiki diri kita masing-masing. Ada orang di masjid kah? Di rumah kah? Tetap kalau memang 4 rakaat qabliyah, 4 rakaat ba'diyah zuhur, 4 rakaat qabliyah zuhur memang digawi di masjid kah? Di rumah kah? Memang saitu nang digawi. Atau misalnya di masjid aku 2 rakaat ja ba'diyah, 2 rakaat ja qabliyah, bila pas di rumah 4. Kenapa? Aku di masjid takutan riya. Nah ini pertanyakan juga nih. Ada orang kalau memang hendak 4, kalau memang di rumah 4, di masjid 4. Kadang apabila di masjid hanyar pina menyedikitakan supaya terlihat orang kada tapi rajin. Nah berarti inya baamal lawan kada baamal minta lihat lawan manusia. Ada orang menggawi qabliyah, menggawi ba'diyah itu karena takut kepada Allah. Karena takut kepada Allah ini bukan artinya kita hidup di dalam ketakutan, tetapi sebaliknya kita takut kepada Allah malah hidup di dalam cinta kepada Allah. Cinta kepada Allah menggawi nang wajib, menggawi nang sunnat. Menggawi nang wajib memang kebutuhan kita. Salah, bahasa Banjar bahaya. Keperluan kita. Nang wajib memang keperluan kita. Kenapa jadi sembahyang zuhur? Karena aku perlu. Adapun nang sunat diperbanyak karena memang perlu jua dengan tambahan-tambahan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah hasil daripada kita takut kepada Allah. Takut kepada Allah kadang nang duduk berjalan bertunduk ya kan? Kadang nang itu karena tapi orang nang takut kepada Allah hidupnya senang, hidupnya gembira. Kenapa? Karena inya hidup di dalam cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inya tahu bahwa sembahyang 5 waktu berjamaah di masjid cagar mendapatkan cinta Allah, maka digawinya. Senang hati bila ke masjid. Nah, ya nanggas habis tuh. Nah, ingat lagi merem sih Den. Semangat bila bulik tuh tak kurang sedikit. Kadang nang kebalikannya tuh bila tulah ke masjid, iya benar nang kaya kada berduit tuh. Padahal ya juai. Bila bulik dari masjid, pindah semangat. Balik. Kenapa jadi semangat ke masjid? Karena memang apabila aku ke masjid berjamaah sembahyang ini akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jar di dalam hadis? Awwalul waqti ridwanullah. Awal waktu kita sembahyang itu akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kamu ke masjid berjamaah pasti di awal waktu. Mau pang sumbah adzan zuhur di masjid jam 3 siang. Pukuli orang. Ya kau ini zuhur jam berapa? Oh ini zuhur 1:30. Maulah jam 3 adzan. Mau bang. Berjamaah di masjid pasti di awal waktu.
Makanya alhamdulillah ulun bersyukur benar dijadikan tugas imam nih di masjid. Jadi ada modal kayak tanggung jawab. Bila hendak kemana-mana tapi kirakan sampat kada bazuhur. Bila kemana-mana tapi kirakan sampat kada basar. Jadi mun ada nang memadahkan tugas jadi imam tu nyaman, muha nyawa. Itu muha nyawa tu sambat tak sangkan nyaman kah? Bila kemana-mana pas dah pikirakan hendak kesana, oh maghrib sampat kada? Harus itu bilanya kada sampat cancel. Oh, pahamlah guru cancel. Artinya dibatalkan apa aja kegiatan asal kawa melaksanakan tugas itu tadi. Ya lah. Jadi orang yang takut kepada Allah itu akan mendapatkan cinta. Lalu cinta aja kepada Allah, lalu menggawi aja tenang wajib, lalu menggawi aja tenang sunat-sunat. Berawal dari takut kepada Allah. Ijar guru kami, bila sembahyang tu najasidin sudah di masjid babolang, sudah di rumah kada babolang. Jadi sidin tu mulu-ulu. Ada orang disiden. Kalau memang hendak babolang di rumah pun babolang juga malah lebih bagus lagi. Itu jar guru kami dulu tuh. Bila sembahyang di masjid mukana buai harga 5 juta. Bila di rumah sembahyang mukana nang sudah batahi lambuan. Ini sin mulu-ulu. Ada orang sama aja di masjid, di rumah ambil pakaian yang terbaik untuk sembahyang karena takutnya fis-sirri wal ala niyati. Padang orang banyak ia takut kepada Allah, pas seoranganan takut kepada Allah. Mudahan kita diberikan ikhlas bertahanlah. Sama kita pengajian nih malam Kamis pas berhalangan misalnya ulun, lalu ada yang menggantikan ulun hingga ulun ini kan bujur kada berjanggut tapi awak lamak ada aja tuh potongan. Lalu ulun berhalangan ada yang menggantikan ulun sudah kada berjanggut kurus pulang. Lalu kada hadir lain Ustadz Lamak tuh pengajiannya. Nah berarti ada orang siapapun yang mengajar, siapapun yang membacakan kitab, selama di situ kada menyambati orang, selama di masjid itu kada pemilu, nyaring kah? Selama di masjid kada nyambati orang, selama di masjid nang dibaca adalah ilmu agama melulu, maka kita dengarkan. Di situ kena disebutkan kisah Rasulullah, disebutkan kena kisah orang-orang saleh. Orang yang takut kepada Allah akan diberikan ketenangan di dalam hatinya. Jadi kita latihlah, mudahan kawa bajilah, mudahan kawa bola. Jadi buai kita latih, kayak apa melatihnya? Ya berpakaian, kita kada hendak minta puji lawan orang. Jakanya pian buai be-make up, begincu, buai begincu misalnya apa lagi bolok sado apa tuh namanya? Apa? Jauh pang ibu-ibu, setelah ini rajin rame ibu-ibu nih, jauh situ andakannya. Apa loksedo apa namanya yang sini nah? Apa? Jauh kan ada sebutannya, lakian ada kan tahu. Apa namanya apa? Nang sini? Osedo. Oh tahu juga biarlah. Nah, make up, becelak, osedo lah. Kalau nyaman loksado, osedo. Nah, begincu misalnya, ayo nang tabal-tabal, nang kada tabal silahkan. Tapi diniatakan, artinya bermakeup tadi baniat
misalnya ke pengantenan baniat supaya apa? Supaya laki kada supan. Supaya laki tuh mau aja membawa pada orang banyak. Bagamatan naik enggih begagamatan, artinya apapun yang kita gawi jangan sampai minta puji lawan manusia. Apa semalam dari kita pujian manusia itu adalah palsu, kada asli. Pina memuji di hadapan belakang bisa aja bakulibi mandahibian kada seikung berdua ulun namun orang kayak itu tuh di hadapan pina bagus belakang mahantam bagus pina bapandar di belakang menikung soal apa ditikung lah soal ada suah berarti kada seru hidupian kada suah ditikung. Ya kan? Jadi ya udah salah. Pujian manusia, penilaian manusia itu kada ada artinya berataan. Yang penting kita takut kepada Allah, maka akan mendapatkan ketenangan di dalam hati kita. Tulak ke masjid karena takut kepada Allah. Menggawi puasa wajib, puasa sunat karena takut kepada Allah. Menggawi duha karena takut kepada Allah. Ampe nang hendak supaya rezeki dilancarkan tuh ampe itu kelas mungkin kelas SD, naikakan SMP, naikakan SMA, naikakan lagi kuliah. Iya nang ujungnya tuh kada menggawi sembahyang duha kecuali karena takut kepada Allah. Wah ini kita harus latih lah. Ini kita harus latih. Nang nyaman tuh ada paguruan nang membimbing. Mun kada ada paguruan nang membimbing, ayo salawat barang kita perbanyak. Karena dapat guru nang mursyid nih agak-agak ngalih. Agak ya susah lah. Mun dapat guru nang mursyid, wah untung genal. Cuman pertanyaannya kayak apa? Mun belum dapat, jawabannya adalah perbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena salawat itu tadi menempati makam guru mursyid. Nah, itulah. Dan kita kaum melatih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Inggih. Jadilah orang nang takut kepada Allah itu tenang. Tenang. Menggawi nang wajib biar orang kada memuji kada masalah. Menggawi nang sunat orang kada tahu kada masalah. Kenapa? Karena nang dituju adalah Allah. Karena takut kepada Allah. Di mana aja kita bergana, mun kita takut kepada Allah, insya Allah kita akan mendapatkan ridha Allah, kita akan mendapatkan ketenangan. Mudahan kau ma'amalkan, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi nang menyelamatkan itu adalah takut kepada Allah. Bilanya kadada takut nih mah kayak apa kena kita di akhirat. Maka di akhirat itu nak kadada nang menyelamatkan kecuali Allah, kecuali orang yang diberikan izin untuk memberikan syafaat. Kalau Allah sudah kalau sudah kita mengamalkan takut kepada Allah, insya Allah akan selamat kita. Mudahan kita bertahan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Apalagi yang menyelamatkan wal qasdu fil faqri wal ghina, sederhana. Seadanya. Mun memang ada duitnya, yo berpenampilan seadanya. Mun memang kadada duitnya, ayo kadosa dipaksa-paksakan. Hendak tampil mewah, lalu bahutang di sana sini. Iya nang status WA makan di restoran ini, makan di kafe ini, nongkrong di gunung ini, traveling di pantai ini, hutang bahambur. Jadi jarang mau hutangi guru ay menyawalah ke pantai, aku aja kada ke pantai. Jarang mau hutangi.
nyawa ini pen nang mau hutangin nang stres, nang bahutang tuh masya Allah nang kaya kada bahutang tuh pang sudah. Jangan dipaksakan. Kalau memang kita kendaraannya butut, ayo pakai. Jangan hendak kendaraan nang hanyar. Mun memang kada mampu, mun mampu gunakan duit. Nungkar nang paling hanyar, nungkar nang paling hebat, nang paling bagus, gunakan. Kemana? Merujuk kurang kah? Kada. Gunakan untuk mendatangi majelis ilmu. Ya kata. Jadi jangan disesambat. Ini jangan nungkar pulang kendaraan. Ya biayanya mensyukuri. Memang ada duitnya. Nang kada boleh tuh hanyar terus tapi berhutang. Nah jangan. Biar aja mobil 1 juta umat. Nah tahu biar lah mobil 1 juta umat. Kalau usah disambat mereknya, singgong kena. Disambat orang mobil gerobak. Nah yo biar. Apabila tetamu dugul, ya. Tambung awak kayak na, mun mobil harat tuh kalau dugulnya kayak apa aja, gas habis tuh bang, kada ambung awaknya. Mobil harat nih karena mobil 1 juta umat, tahu lah pian mobil 1 juta umat. Mun hendak tahu kayaknya habis isya batakon ulun apa, mobil 1 juta umat. Biar aja, yang penting orang hujan kada kehujanan, ya tetap bersyukur artinya. Sederhana lah. Engge. Muntakana pas baduit, jangan jua muntung pina unda sugih jangan, kada usah. Kasihan nang kada baduit kasihan. Yalah. Dosahan santai aja. Apa gerang? Ya kan? Sugih bangga apa gerang? Aturannya orang nang banyak duit tuh sedih. Aturannya. Kenapa? Banyak hisab. Aturannya nang kada baduit nih kujihing nang kajung kujihing ini tahu orang kata. Kenapa? Karena hisapnya kada banyak. Mbak kasihan saldo 1 juta banyak kayak duit tapi di bank pun orang juga bang pun seorang 1 juta kasihan tapi gembira. Kenapa? Inya beilmu. Mun beilmu biar banyak duit bahagia aja. Akur kagro akur lah. Ilmu nang ianya ya kah? 2. Nang ketiga terakhir nang menyelamatkan kita adalah al-adlu fir ridha wal ghadab. Artinya al-adlu ni fir ridha wal ghadab, tidak berlebihan di dalam kita senang kepada orang lain dan ketika kita marah kepada orang lain. Ini apalagi nih pemilu nih, hati-hati ya kan? Pilihan kita nomor 1 atau nomor 2 atau nomor 3 silakan, tapi kita jangan menghina nang lain. Harus adil kita, kada berlebihan. Cukup kita menampakkan kelebihan. Misalnya pilihan nomor 5, apa visi misinya? Oh ini. Apa prestasinya nomor 5 nih? Ini. Aduh usah menyambat. Nomor 7 tuh misalnya. Apa? Ini. Misal. Dosa kan melapahi. Mending kita artinya kita katuju lawan orang itu jangan juga berlebihan. Misalnya calon pasangan nomor 5 tadi, bagus benar orangnya, tahajud tiap malam, maka setiap malam tahajud 1000 rakaat, nggak kan berlebihan tuh, dosa bapak. Atau umur lawan calon pasangan nomor 9 misalnya, lalu disambati, wah ini gak ada usah. Al-adlu fir ridha wal ghadab. Namun kita kada senang dengan seseorang, nang kita kada senang itu adalah kelakuannya, bukan orangnya. Orang tuh mabuk ketujuh lah kita, kada ketujuh, tapi nang kada ketujuh itu tuh gawiannya. Jadi ketika seorang tadi ampih mabuk, maka kita kasih sayangi orang
tersebut. Kita muarnya karena inya menggawi nang kada bujur. Nggih. Bisi kawan misalnya, bisi kawan misalnya narkoba misalnya, kita tetap menyayangi orangnya, menyayangi kawan tadi, tapi kita muar lawan kelakuannya. Jadi ketika inya baparak pas kadaman narkoba misalnya, ayo kita kawan nih. Tapi kok gawianinya menarkoba, apalagi membawai kita misalnya, jangan akun. Membawai ke masjid tak pulang misalnya, wah asik misalnya, wah sekalinya imbah mahiyut sih dan misal, jangan sampai kita mau muari orang berlebihan, ya kah? Jadi kita senang dengan orang lain, muar lawan orang lain itu harus jangan berlebihan. Itu nang cagar menyelamatkan kita. Siapa tahu nang kada kita katujui itu orang nang akan membantu kita di dalam keadaan kita membutuhkan. Siapa tahu nang kita katujui benar tadi, sekalinya pas kita lagi memerlukan, inya kada tahu lawan kita. Nah, jadi santai aja. Senang dengan orang lain santai, muar lawan orang lain santai aja, kada usah berlebihan. Wa ammal muhlikatu, insyaallah minggu akan kita sambung. Mudah-mudahan ada kesempatan lagi lah, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, murah rezeki, insyaallah panjang umur kita barataan sehingga kan niyah al-Fatihah.